Middle East or mazé fózza soli aiyédde Amerika, Iran, Israel, e tiní decór doriyanor mazé aijja lóti loiyóre 53 din foijjonto óiye. Israelor ekzon IDF or training mastor Folostinor ziyán West Bank asé, yiánor mazé héndilla pablik boni góille dé hítare Hamase dóri félaiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó zará niki daily hóbora hóbori soódde asó? Onorá beggín gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua borote. Hás gorí aziya aró mottó onorálla bóli kessú update hóbor loiyóre házir óiyom. Arkanor update hóbor, héndilla Iranor update hóbor, héndilla Folostinor Gazar update hóbor. Hás gorí aziya tarík óilde 22 tarík Epril 2021, aziya din óilde buidbar. Foóila sáñtor update hóbor óilde, zibá niki Middle East or mazé larái soli aiyér, Iran, Amerika, Israel, e tiní decór doriyanor mazé aziya lóti loiyóre hoitó sailé 53 din foijjonto óiye. Yar fore zaiyóre ziyán niki Folostinor West Bank asé, yiánor mazé Israelor uggúa IDF or training mastor héndilla civilian boniyóre góille dé híbare Hamasor torfóttu attack gorí félaiye. E hóbor ennán de asé Iran military media mazé likké dé héttu zana giyé. Yar fore zaiyóre Arkanor mazé giyói dé 21 taríkor din zobordos uggúa larái soillé mundhú uttore. Híyar mazé Mog bagir member ókkol nozon foijjonto mari félaiye, beca beci gáil goijjé dé hénnan social media r report mutabek zana giyé. Yar fore zaiyóre Iran Daily News media mazé lekédde, ziín niki hás gorí Iranor mazé ki ókkol asé, IRGC ókkol asé, ítara de asé beci zobordos húciyari diyé haré Donald Trump ore. Héen hoiyóre de asé Iran Daily News media mazé likké dé héttu zana giyé. Iranor uore hámla goittó, barbar kucíc goittó saádde gilé Irane de asé yíattún ar de asé zobordos hámla goríbo bóli hoiyé de asé héndilla ki ókkol diyé, mani dómki ókkol diyé Amerikare. Yar fore zaiyóre ehón Iranor mazé beca beci maiyafuain ókkol de asé, ódode háñtiyar dóri de asé IRGC group zibá asé, mani join óiyore de asé training ókkol dedde yó dahá zar. Yar fore zaiyóre ziyán niki North Korea bóli dec asé, North Korear zibá niki Kim Jong asé, íte de asé ehón giyói dé háilla Iranor ziín niki military ókkol asé, ítarar loi aiyóre dola óiye dé hénnan ó zana giyé. Yar fore arekkán update hóbor óilde, Teshrin bóli uggúa media, híbar mazé lekédde, giyói dé Februarir 28 taríkor mazé zibá maramari soillé Lebanonor mazé ar Iranor mazé, híbar mazé 16 zon foijjonto Israeli military ókkol, IDF ókkol mara giyé, 690 zon foijjonto gáil óiye héen gorí lekké dé hénnan zana giyé. Acá gorómor onorá buzí faijjó. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor soóiya fúniya like, comment, share goré, onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.